El bruxismo no es el factor etiológico del desgaste dental de atrición en los niños. Cuando un paciente bruxa de forma súper severa, lo hace aproximadamente 4 episodios por hora y cada episodio dura 10 segundos. ¿Quién desgasta la dentición en 40 segundos por hora? Es que eso es muy poco. Ahora, lo que causa el bruxismo: obstrucciones respiratorias, alto consumo de azúcar, reflujo gastroesofágico, sí puede desmineralizar la dentición y está relacionado con desgaste erosivo, pero no causado por el bruxismo. Ojo, una cosa es el origen del bruxismo, que también es factor etiológico del desgaste, y otra que el bruxismo cause desgaste. Son dos cosas diferentes.